Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim ajmain. Amma ba'd. Pertama-tama, to sukkuru simappoji lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tamopaki nawereng adisi-disingeng, umuru malampe lebbi-lebbi paha teppa iya engkae ilalenna atitta, sehingga engka mopaki hadere ri lalenna onrong mabbarakkae. Salawa enrengnge mappassalama messe kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, iya ri wettu melona mate de nengka ningngerangngi ambo'na Abdullah, de nengka ningngerangngi indo'na Aminah, de nengka ningngerangngi bainena Aisyah, de nengka ningngerangngi ana'na Fatimah. Tapi yang beliau ingat ri wettunna melona mate, iyanaritu umma'na, "Ummati, ummati, ummati," kata Rasulullah. Idi mi ningngerang Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Saking cintanya Rasulullah kepada kita, umatnya. Jadi, idi umma'na Nabitta harus ibalas rasa cintanya Rasulullah kepada kita dengan cara memperbanyak salawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, muttamaki si ri lalenna uleng Ramalangnge. Bulan yang banyak keberkahan diturunkan Allah di dalamnya. Kemudian bulan narekko mappigauki suatu ibadah di dalamnya, maka Allah akan melipat gandakan pahala kita. Kemudian, iya uleng Ramalangnge, Bapak Ibu sekalian, engka siddi ibadah yang identik dengan bulan Ramadan. Na iya ibadah ewe iwajikangngi lao ri sininna umma sellengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbina, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Eh, sininna to mateppe'e, appuasako pada toha liwajikangngi umma maddiolomu sarekkuwammengngi engkako simata-mata bertakwa. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye puasaewe perlu irisseng makkeda pengertiannya adalah menahan. Aga itahang, iyanaritu alewe. Itahangngi alewe pole ri sininna inungengnge nenniya anrewe. Mappamula mubba'na pajarengnge lettu terbenamnya matahari. Tapi narekko puasa secara luas, iyanaritu itahangngi alewe pole ri sininna inungengnge nenniya anrewe, kemudian itahang toi alewe pole ri sininna pangkaukeng-pangkaukeng iyoddingnge pabatali puasae. Itahangngi matae pole ri pakita-kita jae, itahangngi timue pole carita-carita jae, nenniya itahangngi watakkaleta, lanro aleta pole ri sininna kedo-kedo jae. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, apa saja yang kita dapatkan narekko mappuasaki, Bapak Ibu? Aga ilolongeng narekko mappuasaki? Makkedai Nabitta ri lalenna hadisna, "Man shoma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang berpuasa, kata Rasulullah, nigi-nigi tu mappuasa ri uleng Ramalangnge dengan dasar iman dan takwa, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya 1 tahun yang lalu, Bapak Ibu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko engkaki mappuasa ri uleng Ramalangnge ikhlas karena Allah, itahangngi alewe pole ri inungengnge nenniya anrewe, mappammula mubba'na pajarengnge lettu terbenamnya matahari. Itahangngi alewe pole ri sininna kedo-kedo jae, itahangngi matae pole ri kita-kita jae, itahangngi timue pole ri cerita-cerita jae, ikhlas karena Allah, ikhlas semata-mata karena Allah, maka insya Allah, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita 1 tahun yang lalu, Bapak Ibu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, narekko engkaki mappuasa ri uleng Ramalangnge, Bapak Ibu sekalian, maka insya Allah ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu, ketika manusia telah dikumpulkan di padang mahsyar untuk dihisab, maka engka matu siddi golongan manusia yang diberikan keistimewaan oleh Allah. Diberikan sayap, dia pakai terbang hingga ke pintu surga, Bapak Ibu. Sehingga malaikat penjaga surga pun heran. Ia bertanya kepada orang tersebut, "Kamu siapa? Memiliki sayap dan kenapa kamu bisa sampai di sini?" Sekelompok orang tersebut mengatakan, "Saya adalah hamba Allah yang diberikan keistimewaan berupa sayap untuk dipakai terbang ke depan pintu surga." Sehingga malaikat itu pun bertanya, Apakah kamu dihisab?" Sekelompok manusia tersebut mengatakan, "Tidak, kami tidak dihisab." Kemudian malaikat tersebut kembali bertanya, mengatakan, "Apa kalian melewati jembatan Siratal Mustaqim?" Sekelompok manusia itu pun mengatakan, "Tidak, kami tidak melewati jembatan Siratal Mustaqim." Kemudian malaikat tersebut kembali bertanya, "Bagaimana kamu sampai di sini?" Sekelompok manusia tersebut mengatakan, "Di waktu kami masih hidup di dunia, kami rajin mengerjakan suatu ibadah yang bersifat rahasia di sisi Allah. Hanya Allah dan kami yang mengetahuinya, yaitu puasa." Dan memang Bapak Ibu sekalian, iyatu ibadah puasa idimi sibawa Puang Allah Ta'ala missengngi. Makanya narekko ri uleng Ramalangi, narekko siruntuki sibawa silessureng selletta, maka musti makkutana ri silessuretta makkeda, "Mappuasako ga?" Karena memang dia tidak mengetahui. Hanya Allah dan kita yang mengetahui ketika kita berpuasa, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian narekko mappuasaki Bapak Ibu, maka engka tu matu suruga yang khusus memang disiapkan oleh orang-orang yang berpuasa, iyanaritu suruga Ar-Rayyan. Nah, iya matu surugae akan mencari orang-orang yang rajin berpuasa di akhirat nantinya, memanggil orang-orang yang rajin berpuasa di akhirat, nolli sininna to yang rajingngi mappuasa, narekko ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya narekko rajingngi mappuasa Bapak Ibu sekalian, de nengka tellai puasae, rajingngi mappuasa ri uleng Ramalangnge, apalagi rajingngi mappuasa sunnah, maka insya Allah iya matu surugae engkaki nasappa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, narekko meloki lolongengngi decenna yasengnge puasa, maka engka laloki simata pigau'i nassabari Puang Allah Ta'ala ikhlas karena Allah, ipigau'i matinulu, de nengka temappisau di lalenna uleng Ramalangnge. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, pada loni mai, na ijamai puasa ri lalenna uleng Ramalangnge, sarekkuwammengngi ilolongi sininna pappedecenna-pappedecenna yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya, sehingga weddingngi salama lino, lebbi-lebbi pa akhera. Akhirul kalam, nasrun minallahi wa fathul qarib, wa basyiril mu'minin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.